Ya dum mawa mung arpeggio pattern du sha rai nga ai. Ya mahkawn mawa kaw e lawm ai chord ni gaw C, E minor, D minor, F hte G bar wet C. Shawng na video hta e C, E minor, F, G hpe e bar pyi dum dan ai zawn, F hte G bar wet hpe dum dan mawa sai. Dai majaw, ndai video hta lawm ai E minor hte D minor e n chye ai, dai majaw, dai lahkawng hpe yu ga. E minor gaw lapai lata de, one, two, three, four. Lahkra lata de gaw, ndai E minor second position hkrang hpe wa la ai. Lapai lata one nga hte, and, two, and, three, and, four, and, one, and, two, and, three, and, four, and. Dai ngut sai nga jang, D minor, D minor gaw, one, two, three, four, lapai lata ndai hku sa la yang, lahkra lata gaw, ndai D minor third position hpe ndai hkrang shara la ai, la ngut sai nga jang, lapai lata one nga hte lahkra lata gaw, and, two, and, three, and, four, and, one, and, two, and, three, and, four, and. Ndai mahkawn hta gaw, ndai gaw E minor, C, E minor re nga. Ndai gaw D minor, F hte G bar wet. Dai ngut sai nga jang, C bai wa ai.